Hayo, niga missengngi aga sejarahna Monumen Ganggawa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik, masih bersama saya Kakak Rubas Pakampi akan menemani adik-adik dalam pembelajaran bahasa daerah Bugis dengan buku Mannennungeng kelas 5 SD. Karya disusun oleh Doktorandus Sukardi Maja, M.Si. Dan pada kesempatan kita kali ini, kita akan belajar pembelajaran 9, tema sejarah, yaitu kajajiang mappura laloe. Namun sebelumnya, adik-adik, jangan lupa like, subscribe acara ini supaya adik-adik tidak ketinggalan mata pelajaran pembelajaran bahasa daerah Bugis. Oke adik-adik, terima kasih atas dukungannya ya. Nah, let's go. Monumen Ganggawa. Monumen Ganggawa iya engkae ri Pangkajenne, ibu kota Kabupaten Sidenreng Rappang, Kecamatan Maritengngae, ribuai ri pammulang taung 1970-an. Iya monumen ribuai mancaji tanrang sejarah assele perjuangan pergerakan pemuda, yareggi makkedaki kelaskaran Ganggawa. Nasibawai akkatta mingngerangngi jasa-jasana. Nasaba semangat gigih sibawa kokoh ri wettuero sining perjuangangnge pertahankangngi bendera merah putih naewai Belandae iya engkae ri wanua Nenek Mallomo Sidenreng Rappang. Makkotoro paimeng ri seddena carana makkale gangka'na kemerdekaan Indonesia iproklamasikangngi tanggal 17 uleng 8 taung 1945. Pammulang perjuangangnge ri Sidenreng Rappang iyanaritu tabbentu'na Partai Nasional Indonesia. Partai Nasional Indonesia, yareggi makkedaki PNI, iya napimpingnge Andi Sulolipu. Andi Sulolipu iyanaritu pabbicara Amparita. Nasaba engkai PNI tettonni barisang pemberontak, yareggi makkedaki PB Ganggawa, iya napimpingngi Andi Cammi, yareggi makkedaki Hamidong, sibawa Keris Muda, iya napimpingnge Yusuf Rasul. Monumen Ganggawa mancaji toi objek wisata nasaba ri lalenna weddingngi irita panorama perjuangangnge. Engka accule-culeang anana. Engka to wae majjinca. Engka to panggung seni. Maega to pabbalu anre-anre. Inung-inungeng maddupang-rupang. Accule-culeang maddupang-rupang. Ri lainna paimeng. Hawana macekke nasaba makanja pohong ajung kajunna. Iya onroangnge mancaji toi onroang sau-sau mattajeng narekko engka acara ri Masigi Agung, yareggi engka acara ri stadiongnge. Makkoniro sejarana kisana terbentukna Monumen Ganggawa. Mamuare pada engkaki missengngi sejarana para perjuanganta. Pada engkaki jagai onroangta maneng mancajiwi ikon wisata Kabupaten Sidenreng Rappang. Makkoniro paimeng wala papparengngerang mamuare engkaki mappoji sibawa subscribe ki iya channelna silessuretta Rubas Pakkampi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.